Mel-iyi a Saɛid Buyzri ma tella tmurt yeḥwaǧen iqumḥiden imumaden i k-yecban. Mel-iyi ma tella tmurt yeḥwaǧen tterka i k-yecban ara yeḥwaǧen tterka i k-yecban. Iwacu? Gar-aneɣ kan, wagi d ak-d-yenna wergaz-agi ak-yeqqar acwi llan yiterrasen am keččini, yerna ilaq ad teṭṭuqtem yiterrasen am keččini. Mel-iyi a Saɛid Buyzri en quoi? Deg wacu, acu ara yesfaydi seg-k wegdud? Kečč isetḥan s wawal n Ṛebbi-k. Vas-y, ad nɛeddi s asiwel nniḍen. Fi laman. Fi laman, fi laman. Ad neṭṭef asiwel weltma-tneɣ Dehbiya. Dehbiya. Azul a Dehbiya. Alo. Anɛam a Dehbiya. Anɛam a ccix, lxir, s lxir i widak i d-yettḥessisen, s lxir. Nnas ɣzi leɛmer-ik a ccix, mi ara d-nehheḍ akka ar wayen yelhan. Ccix, ccix. Kem-iɛuzz Rebbi. Yesselmek. A ccix, sɛiɣ asteqsi. D acu? Mi ara yettẓalla baba yettaǧǧa-tt, u mačči d tuǧin yettaǧǧa s lebɣi-inu. Mi akka, ur bɣiɣ ara, ur bɣiɣ ara acu ara d-iniɣ, xaṭer. Ala, ini-d dagi tzemreḍ ad d-tiniḍ, aql-ikem-id s agawan tmas-nsen. Yettasen-d wussan ucercur. Aniɣ tinna, isem-is nneksa-agi n Dehbi. Ussan ucercur. Ass-agi, wa tzemreḍ ad d-tiniḍ, ussan n tarda s teqbaylit. Acu Dehbiya meskint tessetḥa? Asteqsi, mi ara yettẓalla baba yettaǧǧa-tt, u mačči d tuǧin yettaǧǧa s lebɣi-inu. Mi akka, ur bɣiɣ ara, ur bɣiɣ ara acu ara d-iniɣ, xaṭer argaz-iw yella yettess. Ur ẓriɣ ara ma ilaq kul ṣṣbeḥ ad ttenkareɣ ad cucufeɣ, ttagadeɣ ama nnuleɣ lḥaǧa akkagi, umbeɛd yuɣal-iyi am lweswas. Ma ilaq, ma nnul, qqareɣ-as d leḥram neɣ d leḥram, umbeɛd yuɣal-iyi ur ẓriɣ ara amek, am cciṭan. Amek, argaz-agi-inem, acu itess, d aman i itess, neɣ, Ɛica tenna-k كنت أنا ومحمد نغتسل من إناء واحد من الجنابة. Tenna-k yerna وكان يمص لساني وهو صائم. Tura tinselmin-agi akk di Remḍan akk, irgazen-nkent, mi ara ffɣen, ulac asuden, ulac. Muḥemmed ur yezgal ara qemmuc qemmuc, ma d-yekker ṣṣbeḥ, netta yuẓam, nettat tuẓam, armi d tenna-k teggul s yixef-is Ɛica, tenna-k ar d asumu i d-tsumu iles-iw. Ad twaliḍ à peu près Muḥemmed, amek ay yettsumu iles n teqrurt tamecṭuḥt. Netta ačamar-is yeccuref, yeccuref, akka, d Ɛica i d-yennan. Donc, a Saɛid Buyzri ara s-d-tiniḍ ttxil-k. Ad yexẓer Punalis, ayen ɣur ɛedda qqareɣ-as ahat yennul-it neɣ lḥaǧa-nni tennul-iyi-d, ur bɣiɣ ara. Acu, Dehbiya, acu, s wacu kem-id-yennul? Ay agad Rebbi tiqbaylit. Ugur, twalam, les Allemands ur sɛan ara uguren am wigi teqbayliyin, les Suisses, les Japonaises, nitni mazal-it akk les Allemands-agi, les Suisses, mazal-it akk di le Moyen Âge. Ur ad wwiḍen ar les soucis des femmes kabyles, les soucis des femmes kabyles, c'est énorme. Amek i kun la Ḥamid Kuku, netta ara d-yinin ayagi, bɣa ad t-id-yini s trumit, tili ad d-yini daɣen akkagi un mot composé de 18 lettres. Amek a Dehbiya? Am lweswas. Ma ilaq, ma nnul, qqareɣ-as d leḥram neɣ d leḥram, umbeɛd yuɣal-iyi ur ẓriɣ ara amek, am cciṭan ad yexẓer Punalis, ayen ɣur ɛedda qqareɣ-as ahat yennul-it neɣ lḥaǧa-nni tennul-iyi-d, ur bɣiɣ ara. Dɣa ttẓallaɣ akken ma lliɣ zeddigeɣ, cucfeɣ akken ẓriɣ iman-iw. Ad ẓẓalleɣ neɣ muc ad tt-ǧǧeɣ a ccix, ur ẓriɣ ara ad yexẓer Punalis, ur ẓriɣ acu yuɣen. Ur ẓriɣ ara acu i d-qqareɣ-as kan akkagi, ma kul ṣṣbeḥ ilaq ad cucufeɣ. Xas ad ttweḍḍaɣ akkagi, mi s lḥaǧa ara yennal akken i qqareɣ-as ahat lḥaǧa n uttwassen ahat. Af argaz-im ad temmeslayeḍ akk annect-agi? Af argaz-im ad temmeslayeḍ akk annect-agi, ma yennul-it, ma kem-yennul ara, ya ddin Ṛebbi. Tura argaz-agi, axxam-nni, d axxam-im neɣ d axxam-is? Bɣiɣ ad ẓreɣ ma netta i d-yeddan ar ɣur-m neɣ kemm i yeddan ar ɣur-s. Dehbiya. Nnul-it neɣ? Yeɛni ma yennul lkas neɣ aḍebsi neɣ d acu yellan? Ma yella argaz-im, yeɛni tura i d-yehdu Rebbi, ma yella yettnal s ufus-is tiɣawsiwin neɣ leḥwayeǧ n wexxam. Daɣen. Ulac deg-s ugur deg-sent. Ay d-tesleḍ a Dehbiya? Dehbi! Alo. Ṣafi, waqila truḥ Dehbiya. Lɛeslama-k a gma, d argaz-is. Kini Smaɛil seg At Wasif, Wasif a Lḥaǧ. La. Azul a Lḥaǧ. Ɛeslama-k a Smaɛil a gma. Yeffeɣ-ik leɛqel a Smaɛil tura imi seg At Wasif, yeffeɣ-ik leɛqel. Ya At Wasif. Acu n wugur i tesɛiḍ deg At Wasif? Ɛeslama-k a gma. Ad k-iṭṭef Rebbi afus, ncallah, ad k-ifk Rebbi. Ya, ur yeḥwaǧ ara, il a pas besoin Saɛid Buzri, il est en parfaite santé. Wali aḥebber-iw uzagur-ik, a Smaɛil, dinna, tekkat dalit, dinna deg At Wasif. Saɛid Buzri ur t-yettḥaz ugeffur, ur t-yettḥaz ubruri, ur t-yettḥaz lḥamu, ur t-yesqerqic yiṭij. Ḥebber-iw uzagur-ik, ma tesɛiḍ wa k-iṭṭfen, kečč mačči d aḍar neɣ afus, win ara k-iṭṭfen akk. Ad tḥebbireḍ i Saɛid Buzri, ad s-iṭṭef Rebbi afus. Ḥebber-iw ddin Rebbi-k. Atan akken Smaɛil yeffeɣ-it leɛqel seg At Wasif. Amek a gma, anwa yid-neɣ? Kini Smaɛil seg At Wasif. Ur teǧǧiḍ ara, ur teǧǧiḍ ara imi yeffeɣ-ik leɛqel. Ad tsurfet seg At Wasif, leɛqel i t-yeffɣen, limer mačči d leɛqel i t-yeffɣen, tili ur d-yessawal ara. Sif a Lḥaǧ. La. Azul a Lḥaǧ. Ɛeslama-k a Smaɛil a gma, ɛeslama-k a gma. Ad k-iṭṭef Rebbi afus, ncallah, ad k-ifk Rebbi. Ur yeḥwaǧ ara, ur yeḥwaǧ ara, ḥebber-iw ddin Rebbi-k. Ṭṭef Rebbi afus, yeḥwaǧ Saɛid Buzri, ṭṭef Rebbi afus. Rebbi teɣzi n leɛmer-ik, iḥrez Rebbi ayla-k, ncallah, a Lḥaǧ. Ajmaɛin. Ur d-iḥuǧ ara. Ur d-iḥuǧ ara. Wa Smaɛil, yeffeɣ-ik leɛqel. Ur d-iḥuǧ ara Saɛid Buzri. Melmi kan d-iḥuǧ, la wasmi teẓriḍ ṣṣenf-agi ttḥuǧǧun-d. Aniɣ ttaggaden, ẓran acu xeddmen, acu ssexdamen, ayen zwaren. S-iqqar Lḥaǧ Saɛid, melmi kan d-iḥuǧ Saɛid Buzri, Saɛid Buzri ad t-kelxeḍ, ad yefk 5000 euros i Lɛarabiya Saɛudiya. A Lḥaǧ. Ajmaɛin. Aql-aɣ di lawacer. Meɛna ad s-tḥermeḍ ccuhada, ad fell-asen yeɛfu Rebbi akk. Yeɛfu Rebbi. Taḥ Lǧazayer. Ass-a yiwen, ass-a yiwen. Wagi, amnet-iyi kan, ur ttlumut ara. D leɛqel, d leɛqel, d leɛqel i t-yeffɣen. Imi seg At Wasif i d-yessiwel, ad tfehmeḍ kan belli d leɛqel i t-yeffɣen. Limer mačči d leɛqel i t-yeffɣen, tili ur d-iweɛɛu ara, ur d-yessawal ara. Imi t-yeffeɣ leɛqel. Akka ay At Wasif, neɣ mačči akka, d leɛqel i t-yeffɣen wagi. A tura ad aɣ-d-inin wat Ɛeggad, ma d leɛqel i t-yeffɣen neɣ mačči d leɛqel i t-yeffɣen wagi d-yessawel. Tawaɣit. A Lḥaǧ. Anɛam a gma. Neɣ s lkutub ssamawiya, llant ṛebɛa. Ur ẓriɣ ara f wakka, yeɛni, i d-nezdent akken, amek i d-mseḍfarent, tuɣant tamezwarut, tis snat, ur ẓriɣ ara, deg Wat Wasif, ugur-inek deg Wat Wasif d lkutub ssamawiya. Lkutub ssamawiya i d ugur i Wat Wasif. Ma yella tlata, ma yella rebɛa, anta, amek i d-myezwarent, ur ttlummut ara deg-s, wagi d leɛqel, wagi d leɛqel i t-yeffɣen. At Wasif, At Wasif ma ur ten-yeffiɣ ara leɛqel, mačči akka i ssawalen. Anɛam, ad k-id-jawbeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Lḥaǧ, بارك الله فيك, Rebbi ad iɛin. Xra wagi Lḥaǧ Ssiɛqa, Rebbi terna-m cciyata. Au suivant. Mreḥba s usiwel-nwen, lɛeslama-nwen. Ad nkemmel tiririt, ha-t-an, ṣafi, nǧaweb-d gma-tneɣ Ɛmer, nǧaweb-d weltma-tneɣ Yamina. Ur d-nesli ara Yamina. Tura nruḥ kan ar gma-tneɣ Xaled seg Iberbacen. Xaled seg Iberbacen. Xaled yefka-d tlata isteqsiyen. Asteqsi amenzu, yenna-d, imawlan, nek mi ara d-asen seg uxxam n Rebbi, amɣar-nni ad tafeḍ yuyzag, ad tafeḍ yettger amayzi ad yuɣal. Tamɣart-nni ad tettruḥu ɣer tǧirat, ad s-teḥku di sser, ad s-teqqar, bezgen-d akk ijufar-nni, wa yettarran akk iḍudan dinna. Amek i ndawar, ad d-nsuden aẓru aberkan. Mačči yiwen, mačči sin, mačči tlata i d-yerran aḍad, ur k-ttɛniɣ, ad s-tini armi tuɣal tqeṣrit wakk d tazeggaɣt. Argaz ur yeẓri. Tenna-yas, ad s-tini belli tella tḥeyyer. Ad d-tini, tugad ad afgen idammen i ixeddem umɣar deg uxxam n Rebbi, ad azzlen idammen deg uxxam n Rebbi. Tenna-yas qqimeɣ akka, tenna-yas mačči d yiwen ufus, mačči d yiwen uḍad. Srubineɣ s Rebbi, tenna-yas armi sḥulfaɣ i tqendurt-iw ẓẓayet, di tama-agi, kubba-d ẓẓayet ijufar-agi, tenna-yas ad ttenṭaḍen s igerzan-iw, ad ttenṭaḍen, tenna-yas armi walaɣ d acu, tenna-yas ufiɣ-ten llexsen. Ma d amɣar-nni ay yettgalla, seg wasmi d-yewweḍ ay yettgalla, ma yezzi ad yuɣal. Ma yelha neɣ yeǧuz ad s-nessiwel a lḥaǧ. A Xaled a gma, lḥiǧ, lḥiǧ, d tarkizt. Amek wagi yeẓran ma yella, amek ad s-yessawal i baba, seg wasmi d-yuɣal, ma yella lḥaǧ papa neɣ am zik a baba? Ur ẓriɣ ara, hat zewreɣ-d awal, balak wagi yuɣal-as d ugur, amek ad s-yessawal i baba-s, ma yella a baba neɣ a lḥaǧ baba, a lḥaǧ baba. Amek ass-a? Tis xemsa di ccṛeɛ, di tneslemt, Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d yebna lislam f xemsa terkizin. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, tis snat taẓallit, tis tlata d leɛcur, zzakat, tis rebɛa d Remḍan, tis xemsa d lḥiǧ i win s-izemren. Ṣafi, welmi iḥuǧ-d, ixdem lwajeb-is. Akka? Tura ad nuɣal ar tɛerfit. Taɛerfit tesɛa azal di tcerɛit. C'est pas intéressant, les Lxirat. Tiga. Rǧu ad sɛeddiɣ akk la réponse-agi insignifiante. Neqqar lalla, ayɣer neqqar zizi, neqqar, yakk umi neqqar akk akka. Tafeḍ yiwen ur k-ittili ara, ad s-tiniḍ a ɛemmi leflani. Des réponses insignifiantes. Ni queue ni tête. Fell-asen, ad s-nini mselxir. Yufa amkan. Isteqsiyen a Saɛid Buzid, isteqsiyen, les intervenants. Qqim, a weltma. Taẓallit mi ara yedden ccix lmeɣreb. I kečč ansi a winnat? Siwa ibɛaḍ akkagi. Ay, ay, ay. Ur kem-ittkellif ara Sidi Rebbi akter n tezmert-im, dɛu-yas i urgaz-im, ad t-id-yehdu Rebbi, nedṛ-as, wellhi. Atagi d tiririt i tinna tidehbiya. Tneṣḥ-it. Nettat ad t-ineṣḥen, axaṭer di Lqur'an Lkarim yenna-d, suɣ fell-as, sefhem-itt, nnaɣ-itt, ma tugadeḍ seg-s kra, deg usuḍer f iman-ik fell-as, ɛzel-itt, ur tt-siksi ara, ma d tiɣrit xas wwet-itt. Ṭabari akked Rrasul nnan-d, ɣur-k udem-is ur tjerreḥ ara, iɣes-is ur tettruẓu ara. Tura dagi yuɣal uqelmun s iḍarren, d nettat, amek ad txemmem a Saɛid Buziri? Ya Rebbi, akter n tezmert-im, dɛu-yas i urgaz-im, ad t-id-yehdu Rebbi, nedṛ-as, wel. Ur d-yenni ara, Allah ur d-yenni ara i tilawin belli ɛiḍuhunna, hǧiruhunna, ḍribuhunna. Lhi-t, neṣḥ-it, ncallah seg-s Rebbi yir ṭṭbiɛa-agi, ma d taẓallit-im a weltma, ur tt-ttaǧǧa ara. Yezmer ad kem-iḥettem lḥal ad tesdukleḍ tiẓulla, d ayen iǧuzen, ṭṭuhr d lɛaṣer, lmeɣreb d lɛica, ḥerṣ-ikem ccɣel, ḥerṣ-ikem lxedma, inebgawen, tagi akk d ayen iǧuzen, mulac ur tt-ttaǧǧa ara. Ad neṭṭef weltma-tneɣ, daɣ Dehbiya isem-is. Tidehbiya tin-agi, ma nniɣ-ak stufant i ṛṛadyu, stufant i ṛṛadyu. Ussan iɛeddan Dehbiya, ass-agi Dehbiya, tura daɣen Dehbiya. Stufant, tidehbiya tin-agi, ḥemmlent ṛṛadyu bezzaf. Dehbiya nniḍen, lɛeslama Dehbiya. Naɛam. Lɛeslama Dehbiya. Nekkini Jeǧǧiga Sɛid Lḥemmam. Ah, cwi, cwi, mačči d Dehbiya, cwi, si ṣṣbeḥ nettraǧu Dehbiya, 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 cwi, wi kem-ilan xas ulamma d lɛib. Dehbiya. Nekkini Jeǧǧiga Sɛid Lḥemmam. Ah, ṣafi. Jeǧǧiga Sɛid Lḥemmam. Acu lcompliment as-txedmeḍ Saɛid Buyzri, imi Sɛid Lḥemmam? Nekkini Jeǧǧiga Sɛid Lḥemmam. Ah, ṣafi, Jeǧǧiga Lehwari. Ṣafi. Acu Jeǧǧiga Lehwari? Lehwari, ah, d'accord, arju, uɣal-d ay awal, dinna di les écouteurs, di lkask, ad tesleḍ i Lehwari, d Lehwari i d ak-d-yennan, axaṭer awal-agi n Jeǧǧiga Lehwari, win ur neẓri ara. Nekkini Jeǧǧiga Sɛid Lḥemmam. Ah, ṣafi, Jeǧǧiga Lehwari, ṣafi. Jeǧǧiga. Ulac, Lehwari nnak Dehbiya, neɣ Dehbiya, ṣafi, Jeǧǧiya. Ruḥ, yewwet ujenwi di tfekka-w, ma k-sliɣ awal-agi d Jeǧǧiga a Lhewwari, ruḥ kan, ruḥ. Bɣiɣ ad seqsiɣ kra n yisteqsiyen ɣef ayen yeɛnan zzakat. Akka. Axaṭer tura zzakat mačči am ṣṣadaqa, ṣafi ad tagadeḍ akka tɣelṭeḍ anda ara ten-tefkeḍ. Tfehmeḍ? Aseqsi amezwaru, est-ce que win, meḥsub win ma tefkeḍ zzakat, ilaq ad yili yettẓalla? Xaṭer lketṛa akk merra ttuẓumen, bṣeḥ taẓallit aṭas ur nettẓalla ara. Aseqsi wis sin, est-ce que ma tiyakni tufiḍ tawacult iwumi ara tefkeḍ, bṣeḥ ad yili uɛeggan daxel-is, kac yiwen akka itess. Voilà, neɣ ixeddem ayen nniḍen akka n wayen ur nelhi ara, ṣafi ur tezmireḍ ara xas ad s-tefkeḍ akkagi i win yellan iṣeḥḥen akka di twacult-nni, bṣeḥ ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ur s-ttak ara i mmi-k neɣ i wayebɛaḍ akkagi. Twalam ar s uguren n teqbayliyin. Law asmi d-temlaleḍ une Allemande, teggar-d akk isteqsiyen-agi n teqbayliyin. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella win yemlal wigad-agi akk yeffɣen akk ar tmura medden akk, ma yella win i d-yemlalen akka une Anglaise, une Française, akka, ad steqsi akk ɣef wayagi akk, ɣef tnuḍin, tixaltitin, zzakat. Tzemreḍ ad tcerḍeḍ fell-as. Tzemreḍ ad tcerḍeḍ fell-as. Tzemreḍ ad tcerḍeḍ fell-as, ad s-tiniḍ zzakat-agi ur s-ttak ara deg-s puisque itess, par exemple. Aseqsi nniḍen, par exemple, ad yili, bon, tella yiwet n twacult akkagi tqerreb-iyi. Tesɛa yiwet n tmeṭṭut, tesɛa argaz-is akka d amuḍin, la retraite-ines yettaɣ akka waḥed 2 imelyunen, tesɛa aqcic handicapé. Tesɛa yiwet n teqcict, tina ṣṣeḥḥa, yeɛni. Aqcic-nni handicapé yettaɣ 1 melyun. Ṣafi di sin yid-sen ttaɣen 3 imelyunen. Est-ce que wigini ǧuzen ad sen-tefkeḍ zzakat-agi neɣ xaṭi, le cas-agi-nsen? Fniɣ a Rebbi tebɣiḍ tigad yugaren akk tigi, ha? Ana n wugur n teqbayliyin, ha? Nettat handicapé, win argaz-is handicapé yettaɣ 2 millions, mmi-s handicapé yettaɣ 1 million. Taqcict-nni tga tṣaḥa, ha? Taqcict-nni tṣafa tgerrez. Ina ur tt-yuɣen, ina ur tt-yerrati ara Allah. I tura ugur ma yella ad tessufɣeḍ zzakat fell-asen, ma ḥalal neɣ mačči ḥalal, ma tewweḍ neɣ ad taweḍ neɣ ur tettaweḍ ara. D ugur kan neɣ qqim kan, ha? D ugur kan neɣ qqim kan. Aseqsi nniḍen, tella diɣen yiwet n twacult nniḍen, nekk argaz-is akka normal, ixeddem. Safi kemmini, a Jeǧǧiga, d tiwaculin i kem-iceɣben. D timermiḍin n wiyaḍ i kem-iceɣben, i tmermiḍt-im, wissen amek acu, wissen acu ttmeslayen ɣef tmermiḍt-im. Wi tiwaculin-agi kulli i tessneḍ akk, wissen nitni acu ttmeslayen fell-am. Atan ziɣ, bah, voilà. Atan ziɣ Jeǧǧiga i tt-iceɣben, d timermiḍin n twaculin akk tessen. Ça va, yekfa iman-is, mi bṣeḥ des fois, la paye-ines ur d-tkeččem ara di lweqt-nni. Wi m-d-yeḥkan, d tameṭṭut-is i m-d-yeḥkan. Bɣiɣ ad ẓreɣ, dagi ad temyeḥkumt wway gar-akent akkelli, acḥal i yettaɣ, acḥal i yettṣerrif, acḥal i d-yeqqim, le handicapé, le Ad yini tawacult-is teḥwaǧ. Est-ce que yestahel zzakat-agi, neɣ ad yeddumundi, meḥsub ad d-yerḍel, après ad ten-yerr. Voilà. Tikfayin yekfa-t Rebbi. Mais d acu, des fois ur tkeččem ara la paye-nni di lweqt, ma waḥed 2 mois, neɣ wamek ara s-tekcem la paye? Nutni ad yin ḥwaǧen. Di tmurt n lxir. Axaṭer ad yin ffɣen swaswa kan, sɛan akka igerdan, akkagi. Anta a Jeǧǧiga, anta tamurt anida le salaire ikeččem-d 2 mois après? Ur yi-d-qqar ara di tmurt n lpitrul u lgaz u lmaddat l-arḍiyya. Ah, d kečč a Saɛid Buziri, ur ikker kan yesbedd iman-is. Ha? Acu bɣiɣ ad ẓreɣ anta tamurt? Bɣiɣ ad ẓreɣ anta tamurt, anida, amek ad Jeǧǧiga, 2 mois, 3 mois, ulac le salaire, ixeddim, yekker, iruḥ, acu, 3 mois ulac le salaire. Anta tamurt-agi, anida? Wissen kečč a Saɛid Buziri, ma teẓriḍ anta tamurt deg wayeg le salaire ikcem-d 3 mois après, 4 mois, 5 mois, yiwwas. Ad truḥeḍ ɣer lbusṭa akka, ad ak-qqaren ulac, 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 akken sur une durée de 4, 5, 6 mois, Keččini tettenkareḍ, transport, les factures, dderya, acu le salaire ad d-ikcem yiwwas? Anta tamurt, a Saɛid Buzidi, ma yella ad nebder i bɣa tmura, wissen anta tamurt ara d-nebder deg wagi iḍerru wayagi? La paye-nni di lweqt, ma waḥed 2 mois, neɣ wamek ara s-tekcem la paye? Mi nuḥen ad Aha, usan di les commentaires, anta tamurt deg wayeg le salaire ikcem-d 2, 3 mois plus tard? Tamurt n lpitrul, lgaz, ṣṣeḥra, idurar, les quatre saisons, Lḥaǧ Ṣumam, Lḥaǧ Rebrab, Lḥaǧ Butefliqa, Lḥaǧ Tebbun, Lḥaǧ Cengriḥa. Amek, anida di l'Afghanistan? Ihi, imi d l'Afghanistan, ihi, meɛdur Jeǧǧiga, imi d l'Afghanistan, oui, c'est possible. Axaṭer ur cukkeɣ ara di Lezzayer, tamurt n lpitrul akked lgaz, les quatre saisons, ččina, ṛṛemman, belli le salaire yekcem que 3 neɣ 5 neɣ yiwwas. Ah, ya ddin n Ṛebb. Wissen Saɛid Bujersasin. Ḥwaǧen. Xaṭer ad ffɣen swaswa kan, sɛan akka igerdan, akkagi meḥwiǧit, surtout akkagi llufan akka, yeḥwaǧ les couches, yeḥwaǧ ayefki, aru, aru, a Saɛid, aru. Yeḥwaǧ, twaliḍ, kulci ɣyay. Ala. Inɛem ak ixir. Voilà, wigi kan i d iseqsiyen-inu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Ad ken-iɛin Rebbi. Slama, fi laman, fi laman. Au suivant. Ad neṭṭef asteqsi gma-tneɣ Ɛmer. Ɛmer, aqbayli. Gma-tneɣ Ɛmer, lɛeslama. Assamek, axir a lḥaǧ. Axir lɛafya. Wac rak? Kan Rebbi. Alḥemdulillah. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ sin iseqsiyen, ma ulac uɣilif a lḥaǧ. Atan le langage-nni fi nettmeslay lina, wac rak, lḥemdulillah. Gma-tneɣ Kiki avait souligné ça, i d ak-yennan dderǧa-agi d tawaɣit, atan. Sel. Gma-tneɣ Ɛmer, lɛeslama. Ɛmer, d aqbayli, Ɛmer. Wali amek ad d-imeslay. Assamek, axir a lḥaǧ. Axir lɛafya, assamek. Axir a lḥaǧ. Wac rak? Wac rak? Rebbi. Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Taqbaylit, taqbaylit tamsalit. Taqbaylit tamsalit. Wac rak ḥbibi, alḥemdulillah, ccix. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ sin iseqsiyen, ma ulac uɣilif. Ahan ziɣ d aqbayli, ahan ziɣ Ɛmer, taqbaylit i yettmeslay, ad k-id-steqsiɣ, ziɣ yessen ad yemmeslay taqbaylit. Lḥaǧ. Merḥba, anɛam. Yesselmek. Taẓallit, mi ara yedden ccix lmeɣreb. Ttraǧun neɣ ilaq mi ddin kan ad tẓallen? Ugur. Ugur. Tagi d yiwet. I tis snat? Tayeḍ, d ayen walant wallen-iw, mačči d abɛaḍ i yi-d-yennan neɣ acu. Deg wass n lǧemɛa yuli ccix ɣer lmenber, ikcem-d ccix nniḍen d aruṭriti, iɛedda-d i tmɛemrin, walaɣ-t yettẓalla snat rrekɛa nnafiyat. U ccix yufa-t-id sufella lmenber, yeɛni? Sufella lmenber, daxel i lliɣ, mačči d abɛaḍ i yi-d-yennan, u wagi d ccix, iffeɣ tura la retraite. La retraite, walaɣ-t yettẓalla. Rivalité. Les complots internes, la rivalité entre le retraité, celui qui est en fonction. Acu yeḍran a Ɛmer? Nekkni, akken nsell, ur ilaq ara ad tẓalleḍ. Ur ilaq ara, anɛam. Ur ilaq ara. Ɣef lmeɣreb, nekkini, wellah, bɣiɣ ad sserɣeɣ takeṛṛust-iw bac ad leḥqeɣ ɣer lǧameɛ ɣef lmeɣreb. Leḥqeɣ, kecmeɣ ɣer dinna, idden ccix, yettraǧu keččmen-d lɣaci, ad iruḥ ad d-yawi luḍu, ad iɣer, ad iẓer snat rrekɛat, nekkni nettraǧu ɣef lmeɣreb. Ruḥ tura. Ibuṣa-ken. Ibuṣa-ken ccmata n lǧameɛ. Nekkini akken sliɣ, ur ilaq ara ad iraǧu. Ur ilaq ara ad iraǧu. Tura-agi, ilaq d ccix i ilaq ad sen-yini, ala k-qqareɣ, ur ilaq ara ad iraǧu. Bɣiɣ yettraǧu. D ayagi d iseqsiyen-inu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad tesliḍ i tririt a Ɛmer, a gma. Ṣaḥit, Lḥaǧ Ḥmadi. Ad neṭṭef asiwel weltma-tneɣ Saɛida. Saɛida, azul a Saɛida. Nɛam a Saɛida. Mselxir a ɛemmi Lḥaǧ Saɛid. Ala slama Saɛida, yeɛmer wexxam. Mi tewweḍ Saɛida, yeɛmer wexxam. Wexxer, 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 tewweḍ Saɛida. Ala slama a Saɛida, wi kem-ilan xas ulamma d lɛib. Yesselmek, ad ken-iɛin Rebbi f tedwilt-agi. Tanemmirt, tanemmirt, wi kem-ilan xas ulamma d lɛib. Telha, a wi yufan ad tesɛu. Ur sṭuqqut ara awal, wi kem-ilan? Wi kem-ilan xas ulamma d lɛib, ini-d. Sswayeɛ, drus ssaɛa. Ncallah, ncallah a Saɛida, ncallah. Sɣes Rebbi leɛmer-ik d leɛmer n tedwilin i txeddmeḍ, deg ad Iqjan ur ttmettaten ara a Saɛida, ḥebber i uzagur-im. Ḥebber i uzagur-im, iqjan ur sɛiɣ acu d-yettaɣen. Ad iɣezzif leɛmer-is, sebɛa terwiḥin ay deg-s. Sebɛa terwiḥin a Saɛida, ḥebber i uzagur-im. Acu kem-id-yewwin wakka? Txeddmeḍ, d wi txeddmeḍ, ama di ṛṛadyu, ama di tilivizyu. Ihi, mel-iyi a Saɛida, tcaxeḍ ma tesleḍ i Saɛid Buyezri. Kemm ur neɣri, ur neẓri. Aha tura ini-d acu kem-id-yewwin. Tixer-ikem, tixer-ikem i udragi, tixer-ikem i udragi. Yesɛa tameṭṭut deg uxxam Saɛid Buyezri. Tixer ur ttdragi ara a Saɛida. Ncallah leɛwacer imerbuḥen. Aha, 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 tixer ur ttdragi, ur smermic ara, tixer-ikem ur smermic. Kem-ihenni Rebbi. Sɛiɣ asteqsi a ɛemmi Lḥaǧ Saɛid, ma ḥukm win ay izewwren lḥaqa'iq i wakken ad yečč lḥeqq n lǧar-is, neɣ ad yettuɛedda f lḥeqq n lǧar-is, neɣ n gma-s, neɣ? Cahadat zzur. Tagi am zawjat lɣayr. A Saɛid Buyezri, tifrat-is ttxil-k. Ama d lwata'iq, ama ad yerci, neɣ ad yejɛel linsan bnadem nniḍen. Mu'allafat lqulub, tinna, aya 60 si surat Tuba, a Saɛida. Ad yerci, ad yerci, mu'allafat lqulub, Muḥemmed Ileɣman i yettak di ddeɛwa-ines. D ssulṭa, par exemple, iwsawen, yesɛa ssulṭa d lxaṭer. Tijal, tijal, Saɛid Buyezri, aṭas ad am-d-yini si ssira nnabawiya, ama d sunna lfeɛliya, ama d lqawliya, testeqsaḍ-d amusnaw. Ad am-d-yeḥku ɣef Aba Sufyan akked ccetla-s, yerẓeq-iten akk Muḥemmed, yal yiwen s 100 ileɣman. Kan susmen ad d-kecmen ar tineslemt, ččawessaw. Bir d fi أي مهمة كان. Teɣriḍ taɛrabt a Saɛida, ma nniɣ-am tekkateḍ taɛerbubt, tekkateḍ taɛerbubt. Iban kan akkagi yeqqen fell-am lḥijab-nni telsiḍ, iban kan yeqqen fell-am. Kemm yettmeslayen taɛerbubt akkagi, ma nniɣ-am lḥijab-nni. Yella d lmes'ul iwsawen, yeṭṭef rrecwa, iɛawen, izewwer lḥaqa'iq i wakken ad yečč lḥeqq n winna. Ttmeslayent akka teqbayliyin les années 80. Ttmeslayent akka teqbayliyin les années 70, jusqu'aux années 90, ttmeslayent akka teqbayliyin, ssexdament langage-agi akk merdique, akk taɛerbubt, isteqsiyen, fadi wadi, Remḍan, ma yeẓẓul, ussan n tarda, lmeɣreb, lɛaṣa. Iluḥeq-d zzhir, iluḥeq-d zzhir, ayen akk n dir, ad aɣ-ihemmej iseɣ. Mačči d učči i itett deg yiseɣ, d ahemmej i ihemmej deg yiseɣ-nneɣ. Lḥukm-ines, d acu-t? Tessen teqbaylit, tessen teqbaylit acu mi qqaren lḥukm? Ssnent teqbayliyin les années 80, les années 70, uɣal akken akk d akessar, ssnent acu mi qqaren lḥukm lilahi, ccerɛi. Aba 2025, tiqbayliyin, ata, sel. Xas d ineslem, xas yettẓalla, yettṣeddiq, yettuẓum, mi ara yexdem akkagini, nekk tin n ṛṛay-iw d tamegreḍt. Am akken yenɣa. Ad tesleḍ i trit a Saɛid. Tfehmeḍ a ɛemmi Lḥaǧ Saɛid? Nɛam, ih. Ɛni tḥuǧǧeḍ-d ass-a, ur nesli ara tḥuǧǧeḍ-d. Ha nesserwat-ak-d Lḥaǧ Saɛid, Lḥaǧ Saɛid. Tura ad nefk tiririt i watmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ. Ha-t-an tura ad nebdu, nekfa Xaled dayen. Tura ad nuɣal, akken kan d-usan Dehbiya, atan jawbeɣ-tt-id. Tura ad nuɣal ar Jeǧǧiya, Jeǧǧiya si Ɛin Lḥemmam. Smeḥt-iyi, Smaɛil seg At Wasif. Smaɛil seg At Wasif. Yeffeɣ-ik leɛqel, ad tettuḍ Smaɛil. Yenna-d tiktabin di rebɛa, amek i d-usant, amek i d-mizwarent. Ad k-id-jawbeɣ s usefru. Yenna-yas, Tebda taluft ass n lexmis, Muḥemmed yuki ur yeṭṭis, yeḥṣa tewweḍ-d taggara. Aḥeckul i d-yufa deg imi-s, yefhem sser-is, d ssem mačči d ddwa. D wagi a Saɛid Buzir ad s-d-tawiḍ. Yiwen qqaren-as Lḥaǧ Remḍan Meḥfuf, fell-as yeɛfu yerḥem. Bla Rebbi ma tewwiḍ-t-id. Lḥaǧ Meḥfuf. Dawed isefra n Lḥaǧ Meḥbub. Ad tettwaḥrez lḥurma n bnadem, yettwaḥrez lkarama n bnadem, ولقد كرمنا بني آدم. Isteqsiyen, meɛna isteqsiyen, akken yebɣu yella. Tadwilt nniḍen, isteqsiyen, isteqsiyen n teqbaylit. D nitni i ixeddmen azemmur. Ini-ak nekkni tura, nekkni ur nxeddem ara azemmur. Isteqsiyen, isteqsiyen a Saɛid Buzid. Tḥerzem tagmat bac ad iṭebbeq umi qqaren la loi 0809, lqanun 08. Ccix. Yenber. Anɛam, mreḥba. Salam ɛlikum a ccix, lɛeslama. Ɛlikum lɛeslama. Alo. Talwit. Weltma-tneɣ, lɛeslama. Alo. Lɛeslama. Alo. Alo. Alo, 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 alo. Wakka. Wi kem-ilan xas ulamma d lɛib. Isem-im, acu d-tekkiḍ, acu kem-id-yewwin? Naɛam, mreḥba. Salam ɛlikum a ccix, lɛeslama. Ɛlikum salam, mreḥba. Allah, acḥal agi ttḥeddideɣ akka. Wi ssawlen, agi tesɛiḍ isem neɣ ur tesɛiḍ ara isem? Ffɣen mi d ass-a. Mreḥba, lɛeslama. Akka, ɛeẓẓa. Kra bɣiɣ ad k-d-iniɣ, mada beyya, lukan ad neqsen inebran-agi a ccix. Mada beyya? Inebran-agi ketren leɛwam-agi ineggura. Qqarent teqbayliyin mada beyya. Atan wugur-nni i d aɣ-d-yewwi gma-tneɣ Lina, mada beyya. Tagi mačči d tilemẓit deg ilindi tagi, tagi tcuref. Wi slemden awal-agi n mada beyya? Slama. Akka, ɛeẓẓa. Kra bɣiɣ ad k-d-iniɣ, mada beyya, lukan ad neqsen inebran-agi a ccix. Mada beyya inebran? Tagi ur d-nerri isem-is, akka, war isem. Amek a war isem? Ɛeẓẓa. Kra bɣiɣ ad k-d-iniɣ, mada beyya, lukan ad neqsen inebran-agi a ccix. Inebran-agi ketren leɛwam-agi ineggura, ha? Ah, ṭalaq, ṭalaq. Dewq lɛusayla, ṭalaq, dewq lɛusayla, ṭalaq, dewq lɛusayla, ṭalaq. Iffeɣ fell-awen, iffeɣ fell-awen. Walit akka yennecraḥ wudem-is, ha? Yeḍsa-d ma akka d-yenna ṭalaq, iẓra acu yellan, ha? Dewq lɛusayla, a Buyzri, ɣef yiman-ik. A ccix, ɛziz, selleɣ i lehdur-ik kullec, kullec, ur ṭṭifeɣ ara. Ahat tixer ur tettdragi ara, tettfateḍ i udragi. Nwala mmi d ijeɛguren, kemm ad tettdragi dagi. Amkan armi d ass-agi, ḥemdullah, ṭṭfeɣ-d amkan. Ṭṭfeḍ-d amkan, am tissers, am tissers, imi teṭṭfeḍ amkan, ur mi ttruḥu ara. Igerrez imi teṭṭfeḍ amkan. Igerrez, igerrez. Iwɛer akk ad teṭṭfeḍ amkan, a Saɛid Buyzri. Alḥemdulillah. Acu ad tiniḍ a weltma di ṛṛay? Bezzaf, bezzaf inebran. Yerna s ssebba mebla ssebba, yeɛni, Ẓriɣ, ẓriɣ a ccix, inebran-agi kkan si lwaldin. Tikwal d lwaldin i d ssebba. Belli tura arraw-im kemmini zemren ad d-inin, ma yella win yebran deg-sen, ad d-inin ssebba d yemma. Neɣ kemm ur turiweḍ ara. Ma akka d-tenniḍ awal-agi. Ẓriɣ axaṭer tura nekkini sɛiɣ iḍulan ɣef iḍulan. Ad tjerrbeḍ. Yerna ahat d iḍulan-im ay dir, ha? Kemmini telhiḍ, iḍulan-im diri-ten. Kemm i yelhan. Kemm ay yessawalen ar radyuwat. Sɛiɣ iḍulan n tḍulatin-iw, deg cci. Iḍulan n tḍulatin-im, iḍulan n tḍulatin-im. Ɣezzif, ɣezzif, ɣezzif lulya, ha? Ɣezzif, ɣezzif lḥisnat, iḍulan tḍulan-is. Amek? Sɛiɣ iḍulan n tḍulatin-iw, deg cci. Iḍulan n tḍulatin-im, iḍulan n tḍulatin-im, igerrez, iḍulan n tḍulatin-im. Ṭuqten, yeɛni, iḍulan dinna ɣer-wen. Vas-y. Aha. Ad twaliɣ amek i telḥa ddunit. Amek? Ad twaliɣ belli lketṛa tameqqrant tekka-d si lwaldin. Seg-m kemmini. Mada beyya, tayemmat ad tenhu yelli-s akken ilaq lḥal. Tuɣal-d ar mada beyya, i daɣen. Ciṭuḥ yella. Tuɣal-d ar tura awal-agi n mada beyya, melmi, wi m-t-isḥefḍen, mada beyya? Ahen wuguren mada beyya, akka as-neg isem mada beyya, ahen wuguren mada beyya, iḍulan, iḍulan. Acu ten-yuɣen iḍulan-agi meslay? Ttrebya, tayemmat ad tenhu yelli-s akken ilaq lḥal. Tura lbaṭel ala, ma d ciṭuḥ yella. Ya, lbaṭel ala, ciṭuḥ yella. Lbaṭel ala, ciṭuḥ yella. Imeslayen s taqbaylit. Akken ilaq lḥal. Tura lbaṭel ala, ma d ciṭuḥ yella. Belli yella, lbaṭel yella, neɣ ur fhimeɣ ara, lbaṭel ala, ciṭuḥ yella. Yella neɣ ulac? Akka a ccix, ala. Akka, akka yewweḍ-d. Ya, ur teqqareḍ akka, belli tewwi-tt-id di nnican. Lbaṭel ala, cwiṭ yella. D ṛṛay-im a weltma, ad tesleḍ i tririt. Au suivant, au suivant. Mada bik, mada bik, lukan ɣaḍen-iyi iqrar, ɣaḍen. Atan tura mada biya, yuɣal mada bik. Atan ziɣ ur yeqqim ara kan ar ɣur-s, tegla-d s wiyaḍ, ad sen-teqqar mada bikum. Amek a mada bik? Weltma, ad tesleḍ i tririt. Mada bik, mada bik, lukan ɣaḍen-iyi iqrar, ɣaḍen-iyi iqrar, ɣaḍen-iyi yergazen. Msakit, llan igad ur nesɛi ara, llan igad msakit ur zmiren ara. Ttuɣaḍen. Sɛan akk medden timɣarin, sɛan akk medden lwaldin, sɛan akk medden tilewcatin. Anwa ara iḍeggren aya? Aha, tura ad nɛeddi s asiwel nniḍen. Akka, anɛam a ccix. Aha, ruḥ ad tḍergeḍ ɣef yiman-im. Kkes aɣbel i wul-im, ad tesleḍ i tririt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ruḥ, ruḥ, rebbeb, rebbeb, rebbeb. Aha, ruḥ ad tḍergeḍ, ruḥ ad tḍergeḍ ɣef yiman-im. Mada bik, mada bik, mada bik. Čč aqerru-m, ḍreg. Saɛid Buzid, ad kem-islik idek, ma ad teḍragiḍ din, ur tettsetḥiḍ ara ccib n leɛmer-im. Mada bik, mada, yerni-aɣ-d Rebbi, mada bik. Ad isdebdeb Rebbi ddunit-im. Serreḥ a Saɛid Buzid, asteqsi nniḍen, au suivant, au suivant. Ad yesɛu, uqerrum! Uqerrum! Tura ma d-txedmeḍ akken i gma-k, neɣ ad tzeyyareḍ weltma-k, neɣ ad tzeyyareḍ gma-k, acuɣef? Ayɣer? S leɛqel kan, tessawal lxir. S wawal i iẓiden. Atan ihi d ayen, atan ihi d ayen, ula d Saɛid Buzid meskin idwekkem. Nniɣ-as tarfeḍ a mada bik ad am-d-yerr tiririt. Neɣ tegreḍ-d isteqsiyen kemmini, d kemm ad asen-d-yafen tifrat. Acimi d-tessawleḍ ihi? Limer mačči d adragi, ur d ad tedragiḍ Saɛid Buzid. Xaṭer ad wali amek ad tettmeslay, han tewwi-tt-id, tegra-tt-id akk isteqsiyen. Sida tekkes-as awal, ayen akken yebɣa ad s-t-id-yini, walit-tt-id, walit-tt-id Saɛid Buzid. Ma txedmeḍ akken i gma-k, neɣ ad tzeyyareḍ weltma-k, neɣ ad tzeyyareḍ gma-k, acuɣef? Aya. Dayen, ula i d-yenna. S leɛqel kan, tessawal lxir. Dayen ihi, mi tesliḍ acimi d-tessawleḍ. S wawal i iẓiden. Atan meskin Saɛid Buzid, dayen, tekkes-as akk, tekkes-as akk awal-nni. Yaxi ur ḍlimeɣ ara. D awal lɛali, tura ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu, weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tura, ncallah, daymen ad k-in-nessawal. Uqerrum, dayen, dayen, messuseɣ. Merḥba, lɛeslama. Au suivant. Axaṭer akka ɛuzz Rebbi, sɛiɣ aṭas n yiseqsiyen, ad k-in-ttakeɣ ciṭuḥ ciṭuḥ. Nessawal yal ass. Merḥba, lɛeslama. Ma yella d nekkini a mmi, sɛiɣ iḍulan n yessi. Lḥemdullah. Ciṭuḥ akka, ciṭuḥ akka tella ddunit. Lḥemdullah, ncallah ad d-yefk Rebbi talwit. Ddunit irebḥen kan, dɣa ad rebḥen. Ma nniɣ-am a tamɣart, teččiḍ takasiṭ, teččiḍ takasiṭ. Ilaq ad kem-id-yernu, a Saɛid Buzid, il faut la recruter, hein. Ad tili une excellente animatrice, teččur d awal. Ur tsetḥiḍ s yiman-im, a taɛerḍit, mada bik. Teččur d awal, teččur d awal, bru-yas i wawal, ad nɛeddi s asiwel nniḍen. Ana dɣa ad nerbeḥ kan, ad nerbeḥ, yella ka, yella ka. D ṣṣeḥ, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma, ad tesleḍ i tririt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Dayen, ruḥ ad truḥ, dayen, ruḥ, ruḥ. Mazal nettkemmil, merḥba s usiwel-nwen, atan, ad ken-smektiɣ, ulac 21 69 11 70. Aha, au suivant, tixra numéro. Hey. Merḥba, lɛeslama. Wakka. Ccix, siwleɣ-ak. Wakka. Lxir a ccix. Merḥba. Ccix. Wi ssawlen xas ulamma d lɛib, wi kem-ilan? Merḥba, lɛeslama. Yesselmek ccix, siwleɣ-ak-in ssmana-nni iɛeddan, bɣiɣ niqal ad k-d-iniɣ. Ahat d Racida ay akka d-yuɣalen. Xelɣ tenniḍ-iyi-d mi n-siwleɣ, yuɣal ur yi-d-tsawleḍ ara. La, la, nekkini ssawaleɣ, Allah ɣaleb, tikwal, xaṭer aṭas les téléphones. Occupé, aṭas les demandes, a Racid, neɣ isem-im, yessawel-d, t'as pas répondu, bah, iɛedda yessawel sanida ad as-d-rran awal. Tettaǧǧa, Allah ibarek. Ma teffeɣ-d, Allah ibarek, ma ulac ad neɛreḍ, atan tesmektaḍ-iyi-d, ad ɛawdeɣ daɣ ass-agi, ncallah, ad ɛerḍeɣ. L'embarras du choix. Tura ma acu tesɛiḍ s ttawil n ṛṛadyu? Steqsiɣ, ayen yeɛnan ɣef dderya. Ɣef dderya, tameṭṭut ara irefden, ad terfed akkagi, umbeɛd bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix ɣef lqax lbewwiḍa-agi. Meḥsub d ayen yeɛnan s la piqûre-agi twalaḍ. Acu-tt lbewwiḍa? Fhimeɣ ara asteqsi-agi d ccix, amek? Akkagi, umbeɛd bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix ɣef lqax lbewwiḍa-agi. Ifxax lbewwiḍa. Acu-tt ifxax lbewwiḍa-agi daɣ? Ccix, ɣef lqax lbewwiḍa-agi. Ilxax neɣ ifxax neɣ ilxax? Aha, usan ugad yeɣran taɛrabt, acu tebɣa ad d-tini s wawal-agi n ilxax lbewwiḍa? Meḥsub d ayen yeɛnan s la piqûre-agi twalaḍ. Mais d ayen yeɛnan ayen argaz-is akked nettat, mačči d Mada bik, tessneḍ ad tmeslayeḍ, asmi d-tekkreḍ d tamecṭuḥt, tmeslayeḍ am yimawlan-im, tmeslayeḍ akked atmaten-im, akked lǧiran, tettruḥuḍ ɛla kul s aɣerbaz, tmeslayeḍ akked warrac, akked tullas, neɣ ulac? Axaṭer tagi n dentifrice à poteau, d lesfenǧ, d abrid, d takeṛṛust, ur ẓriɣ ara. Umbeɛd bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix ɣef lqax lbewwiḍa-agi. Meḥsub d ayen yeɛnan s la piqûre-agi twalaḍ. Mais d ayen yeɛnan ayen argaz-is akked nettat, mačči d Si lbewwiḍa ar s argaz-is, nettat. Yella kra tfehmeḍ a Saɛid Buzri, axaṭer ur ɣriɣ ara, ur fhimeɣ ara. Yeɛni, neẓra txedm-itt dagi di Lezzayer-nneɣ. A ccix, ur terra yis-i ara akken ad d-tessufeɣ awal belli enceinte i tella, ad d-iruḥ a ccix. Ad tesɣi trit, wagi d yiwen n uɣbel d ameqqran ɛla kulli ḥal. Ihḍer-d. Ad tt-id-ttruccun. Ur iban wa tt-id-yettruccun s waman d lmelḥ, d ifelfel aberkan. Akken ad slen, acimi, i nettat acimi ara d-teqqar? Tenna-d tikkelt tadist tamezwarut, tberreḥ-it-id, yuɣal ṛuccen-tt-id s waman d lmelḥ, yeɣli-d. I tikkelt tis snat neɣ tikkelt tis tlata, acimi ara d-tini? Acimi ur teffir ara? Ad tesɣi trit, wagi d yiwen n Arǧu, ur nesli ara. Arǧu, amek? Akked nettat, mačči d ḥaca d yeɛni, neẓra txedm-itt dagi di Lezzayer-nneɣ. A ccix, ur terra yis-i ara akken ad d-tessufeɣ awal belli enceinte i tella, ad d-iruḥ a ccix. Ad tesɣi trit, wagi d yiwen n uɣbel d ameqqran ɛla kulli ḥal. Ihḍer-d fell-as même lqanun. Tenniḍ a ccix i d-tessiwleḍ bac akken Mala weltma, ɛiwed-d tilifun-im i Lehwari, ad am-d-ssiwleɣ mi tekfa tedwilt, walakin quand même yewweḍ-d usteqsi, ad d-fkeɣ kra n tririt ɛla ḥsab lqanun, l'article 45, mukarrar, lmadda 45, tehḍer-d f ccɣel-agi. Lehwari uma d numéro-ines. I lmadda-agi 40, 48, acu d-nna ɣef lxax-agi, lbayḍa, neɣ amek ad d-yettwabder? Ad tesleḍ i tririt a weltma, meɛna eǧǧ tilifun-im i Lehwari. Ṣaḥ. Yerbeḥ a gma, yerbeḥ. Ad kem-ihenni Rebbi, beslama. Mazal nettraǧu ssiwel-nwen, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Tura ad d-nefk tiririt i gma-tneɣ Karim, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer weltma-tneɣ. Fdu ussan-is ad yefdu. Yesɛa lxetyar. Tura ma yella iwala iman-is neɣ yenna-yas ṭṭbib, lehlak-agi-ines d win ara idumen. Dagi d acu ay yexdem? Ad yefdu ussan-is. Ad yefdu. Arǧu kan nefhem. Ma yekteb Rebbi di 1er mars, ma yekteb Rebbi. Ad ten-yerr qbel ad d-yas Remḍan i d-iteddun. Wagi d Karim, yeɛni, qbel ad d-yas Remḍan-agi zdat-neɣ, ara d-yasen, ma yekteb Rebbi di 1er mars, ma yekteb Rebbi. Akka? Walakin ma yella, matan, yiwen ugellil, 30, 30, d aya. Ma yella yenna-yas ṭṭbib xaṭi, asirem yella, ɛla kulli ḥal, ccfa deg ufus n Rebbi. Walakin ṭṭbib d ṭṭbib, expert di tezmert, ṣafi yezmer ad yefk tamuɣli-is. Ma yenna-yas ahat, ncallah, yella usirem d ameqqran, u mazal ikemmel kan le traitement-ines, ddwa-ines, ad yerju. melmi yeḥla, balak aggur-agi, balak aggur wayeḍ, melmi yeḥla, ma yelḥeq-it-id Remḍan-agi d-iheddun, ma yezmer dɣa ad yuẓum. Mi iɛedda Remḍan, ad yeɣrem aggur-nni yettwalas. Ma yella ur yezmir ara, dayen ad yefdu ussan-is, u Sidi Ṛebbi ɣafur raḥim. Dɣa di laya-agi kan, 185, Ṛebbi yenna-d: "فعدة من أيام أخر". U daɣ Ad as-tili tmeṭṭut-agi d-ismeslay ɣef lbuwayḍa. يريد بكم اليسر. Ur yebɣi ara ad tt-neṭṭef si ccedda. Winna di laya nniḍen, si Tizi Uzzu. Tura nruḥ, weltma-tneɣ d-ifkan asteqsi. Ɣef lbuwayḍa. Ɣef sin lumuṛ. Lameṛ amezwaru yeɛnan berru, yuɣal phénomène, berru, s waṭas i yella. Tikwal ssebba, lkutra mebla ssebba, neɣ ssebbat-agi timecṭaḥ ttawḍen ar berru. Asteqsi wayeḍ f ayen yeɛnan lwert. Aɛṭikem ṣṣaḥa weltma, xaṭer sin uguren-agi d uguren imeqqranen i icewwlen tawacult tazzayrit. Lwert, nekkni nesla d lbuwayḍa, neɣ mačči lbuwayḍa i d-nesla? Ihi ur nefhim ara. Tazzayrit s waṭas. Mačči kan di Lezzayer, deg ugdud azzayri, même anda nniḍen, wala anda nniḍen, yella uɣbel-agi d ameqqran. Tura weltma, ayen yeɛnan berru. Netta amer d lebɣi, amer d lebɣi, lukan ur yuɣal ara uqelmun s iḍarren, ugad ixedmen tawacult, xedmen une cellule familiale, jewjen, ilaq ad ḥerzen tawacult-nsen, ad ḥerzen lɛecc-nsen, bac ur ixerreb ara. Awah a Rebbi, imawlan, ama d imawlan n tmeṭṭut, ama d imawlan n urgaz, ilaq ad fken afud. Isteqsiyen, isteqsiyen, c'est bon. Ma yella bḍan tagmat, akka, tagi d ddunit, tura d Rebbi i yettreẓẓiqen ɛla kulli ḥal. Isteqsiyen n Yeqbayliyen. Di ssebab-nni qqaren, yeɛni lqanun الاصطناعي 45 mukarrar, d ayen iǧuzen. D ayen iǧuzen. Ṣebret kan, ad neqleb isteqsiyen. D netta ur ttaysen ara, ma ikun ɣir lxir. Tura weltma ad am-d-ssiwleɣ berra i tedwilt. Akka. Ad nuɣal asteqsi wayeḍ. Yella usiwel a Si Lehwari? Yella, yella. Anɛam, yella. Merḥba. Yella. Gma-tneɣ Lḥsen, merḥba. Si Lḥsen. Lxir a ccix. Azul. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam, merḥba. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix f lmelk, beṭṭu, lwarasa. D acu d asteqsi-ik a gma? Sɛiɣ akal yeǧǧa-t-id baba. Acḥal, acu i k-d-yeǧǧa baba-k? Tafermact n wakal. Deg wacḥal yid-wen, di rebɛa yid-wen deg uxxam, yeǧǧa-wen tafermact, acḥal lmitrat? Acḥal? 15 mètres sur 27. Deg wacḥal yid-wen di rebɛa? 15 sur 27, di rebɛa yid-wen, azal tfermact. Ad tessawalem ar radyuwat ɣef tfermajin. Ǧǧan-awen-d imawlan-nwen tifermajin, fayeg ad tessawalem ar radyuwat. Limer d lebɣi tafermajt-nni, ɣer di rebɛa yid-wen, limer d lebɣi ad d-mmuqlem i baɛḍ imeɣbunen akka i taddart ur nesɛi ara, ur nesɛi ara maḍi maḍi, ad as-tt-tefkem, as-inin ɛeddi zdeɣ-itt weḥd-k, ulac wa imerẓen ɣef tfermajt. Lewrata. Netta qqaren-as d at ddiq i yettnaɣen, mačči d at littaɛ, at littaɛ ur ttnaɣen ara, ulac wi sen-isellen. Xas ma nnuɣen, ulac wa ad asen-isellen. Ma d at ddiq, ma d at ddiq ttnaɣen, yerna ssawalen ar radyuwat. Ḥaca nekki d aqcic, snat yessi-s n baba, yessetma n baba. Ihi, rnu-d livret de famille, awi-d les fiches familiales, awi-d kan. Ad nefhem anwa i d wa, klu-d s les actes de naissance, les fiches familiales, livret de famille. Anwa? I kečč n wat wasif. I kečč ur d-qqar ara daɣen yeffeɣ-ik leɛqel. D asteqsi-ik a gma? Sɛiɣ akal yeǧǧa-t-id baba. Ih, baba. Ila ḥaca nekki d aqcic, snat yessi-s n baba, yessetma n baba. Yiwet weltma n baba u yemma. Ṣafi, tesɛiḍ tlata. Tesɛiḍ tlata. Yiwet weltma-k tacqiqt, s baba-k d yemma-k. Ma tfehmeḍ, ur fhimeɣ ara, Saɛid Buzidi. S baba-k. Qqareɣ a Saɛid Buzidi, ilaq les fiches familiales. Ilaq le livret de famille, sin le livret de famille, la fiche familiale, les actes de naissance, i wakken ad nẓer anta ay d ta, anwa ay d wa, ahat ad nessiweḍ ad s-nefru, amek a winnat? Ur nefhim ara, acḥal yid-wen, acḥal iberdan i yezweǧ baba-k-agi? D baba, la ḥaca nekki d aqcic, snat yessi-s n baba. Snat yessi-s n baba, snat. Ad necfu, aru, aru dinna a Saɛid Buzidi, snat yessi-s n baba-s. Deg way t-id-yewwi si zzwaǧ amezwaru. Yessetma deg baba. Yiwet weltma n baba u yemma. Yiwet weltma-k n baba-k u yemma-k. Belli weltma-k. Jusqu'à là, c'est bon. Vas-y. Ṣafi, tesɛiḍ tlata. Tesɛiḍ tlata. Ih, snat n baba-s. Ma tesɛiḍ akked yemma-s. Acu snat-nni, snat n baba-s. Tfehmeḍ ass-a? Snat, snat. Yuɣal yerna-d yiwet. D yessetma-s a Saɛid Buzidi, deux demi-sœurs et une sœur. Yiwet weltma-k tacqiqt, s baba-k d yemma-k, snat s baba-k. Ṣaḥ. Umbeɛd guma-tt yessi-s n baba ay d-tefk tbeṭṭu. Ya, akka, akka, kecmeɣ en justice. Ya Laṭif. En justice, terra désistiɣ, ɛyiɣ. Désistiɣ. Après, tura bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ d acu d lḥal. Lḥal tura, ccariɛa lislamiyya, tuṭabbeq ccariɛa lislamiyya, Saɛid Buzidi, tagi d la calculatrice, le tableau-nni i yesɛa dinna, isem-is n beṭṭu, tura ad awen-d-ibḍu. Ad awen-d-ibḍu à distance. Maɛlic, melmi yemmut baba-k a Lḥesna gma? Ah oui, acḥal aya? C'est important. 2003. 2003. Melmi tekcem? 2010. Anwa i yemmuten 2010? Yemma-k? Ah oui, c'est des données importantes. Bah oui, il faut avoir toutes ces données pour pouvoir faire la part des choses, donc le partage, tafermact. Tafermact. Xaṭer at littseɛ ur ttsawaḍen akk ar tagi la justice akk lli, di littseɛ, ma d at ddiq, at ddiq, at tfermajin, wigad akk umi ǧǧan akk i lejdud-nsen tifermajin, ma ttnaɣen ssawalen ula radyu. Ad s-irḥem, ad ten-irḥem Rebbi. Melmi tewweḍ l'affaire ɣer la justice? C'est important, ẓer belli la donnée-agi, melmi tewweḍ l'affaire ɣer la justice, meḥsub. Tewweḍ waḥed n 3 snin aya. Ṣaḥ. Anda yella wugur, madame tewweḍ en justice, normalement ad tebḍum, xaṭer la justice ad tebḍu. Wallah, da l'expert yesserwa-yi lmeḥna. Tafermact. Yeffeɣ-d. Après, désistiɣ, ɛyiɣ, désistiɣ. Ɣef tfermact. Lḥesna a gma. Naɛam. Ahal tara, ahal tara. Eǧǧ tilifun-ik i gma-tneɣ Lehwari, yax? Ya, naɛam, ya. Nekk acu ak-nniɣ tura, ahal tara yella yiwen d aɛerḍi, neɣ ameqqran n tfamilt, neɣ win i izemren ad yexdem ccɣel intermédiaire neɣ médiateur, yeɛni ad yili wasiṭ, d bab n lxir. Heggi-t-id kan, tura mi kfiɣ, mi nekfa tadwilt, ad ak-d-ssiwleɣ, a Lḥesna gma. Mwaldik a ccix. Yeɛni tik-d numéro-ik swaswa. Xaṭer tikwal atmaten-nneɣ neɣ tiyessetmatin ttaǧǧant numéro, mi ssawleɣ iqqar-iyi-d win ad tɣelḍeḍ. Ah, c'est une affaire très importante. Ṣafi, bac kan ur nɣelleḍ ara, tebbet iman-nwen. Swaswa, ssneɣ numéro. Tessneḍ, ǧǧet-it i Lehwari, ad k-rreɣ ɣur-s. Au suivant. Rḥem waldik a ccix. Au suivant, au suivant, ruḥ, awer tuɣalin, ruḥ. Ad ak-d-nessiwel. Mreḥba s usiwel-nwen, aytmaten tiyessetmatin. Tura ahat, qbel ad d-rreɣ i Lḥsen, ad d-rreɣ i weltma-tneɣ Werdiya si Bgayet. Ur s-d-nesli ara i Werdiya. Lḥsen Sima. Rju ad t-id-nadi. Aql-aken-id srid akked tadwilt n lfetwa. Ulac 21 69 11 70. Uṭṭun wis sin, ulac 21 69 12 20. Ahasan a Werdiya. Ad d-fkeɣ tiririt i weltma-tneɣ i d-yessiwlen f ayen yeɛnan umi qqaren ttelqiḥ liṣṭinaɛi. Akka, tagi d ddunit, tura d Ṛebbi i yettṛezziqen ɛla kulli ḥal, illa wanda argaz d tmeṭṭut sɛan dderya, rzeq-iten-d Ṛebbi dderya s sshala, llan wiyaḍ ilaq s udawi, ilaq ad Muḥemmed yekreh tilawin ur nettarew ara, arẓ ass-a. Akka i yura di lḥadit ṣaḥiḥ. Muḥemmed nneqḍ-is, nneqḍ-is d tilawin ur nettarew ara. Acu yiwen ilaq ad yeṣber, wa ad idawi, ad isebbeb i qqaren, walakin ad iṭṭef di Ṛebbi, xaṭer d Ṛebbi subḥanahu i yettṛezziqen, u d netta i Fehmeɣ ara ad isebbeb, netta ayen yellan fell-as ad t-ixeddem a Saɛid Buziri. I tura ad nexdem un dessin, argaz atan am mezger. Ayen yellan fell-as ixeddem-it, d ameggil i tt-ittmeggil. Dina deg wawal-is, ونقر في الأرحام ما نشاء. Ttelqiḥ liṣṭinaɛi-agi, yeɛni, yurgaz tmeṭṭut ad ilin sɛan lɛeqd zzawaj, ɛeqd zzawaj iṣeḥḥa, llant ccuruṭ, yeɛni, n ccṛeɛ, akken tella di tcerɛit i d-yusa di lqanun. Lqanun 84-11 i yettwaɛedlen s l'amr 05-02, lmadda neɣ l'article 45 mukarrar. Tagi temmeslay-d f ayen yeɛnan ccuruṭ-agi n ttelqiḥ liṣṭinaɛi. Ahat limer yella wayagi ttelqiḥ liṣṭinaɛi di lweqt n Muḥemmed, ahat ad arewent akk, Ɛica ad tarew, Ḥefṣa ad tarew, Umm Ḥabib ad tarew, isem-is tinna nniḍen Ṣafiya ad tarew. Acu tenniḍ a Saɛid Buziri, limer yella ttelqiḥ liṣṭinaɛi di Qurayc di lqern wis sebɛa, mačči ad arewent akken akk llant, tigad-nni التي كان يطوف عليهم بغسل واحد. Axaṭer yettwabder wawal ɣef Muḥemmed, qqaren tazmert n 40 yergazen-nni deg-s, mačči? Yerna am akken i d-ak-d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan, tura ad d-steqsiɣ Iqbayliyen, mlet-iyi, ay Iqbayliyen, argaz, f ay yettwabder wawal belli yesɛa tazmert n 30 ar 40 yergazen. Sxedmet iqerray-nwen. Argaz yesɛan tazmert deg anida, deg wacu? Ilaq ad d-iniɣ deg wacu, di tuzuft, deg wusu. Tazmert n 30 ar 40 yergazen. Nekk d acu i yi-yessewhmen di tmacahut-agi n tezmert-agi n 40 yergazen? Tameṭṭut ara imeggel bu tezmert n 40 yergazen. Mlet-iyi, ma yella tzemrem ad txemmem cwiṭ iqerray-nwen, ad iyi-d-tinim amek ara d-teggri, ma yella isɛedda akud-s, ad nini azgen n ssaɛa, yettmeggil deg-s azgen n ssaɛa, neɣ rbeɛ n ssaɛa-nni i qqaren. Wagi ma yella un quart d'heure umeggel. Mlet-iyi amek ara d-nnulfu mi ara iɛeddi wayenni. Axaṭer netta ma yella yesɛa tazmert n 40 yergazen, ilaq Ɛica ilaq ula d nettat ad tesɛu tazmert ara imaggren tazmert n 40 yergazen. Neɣ tazmert n yiwet tmeṭṭut kan akkagi, d tameṭṭut am tilawin akk nniḍen, yerna tagi sɛan d tamecṭuḥt maḍi, ad tt-imeggel wergaz yesɛan tazmert n 40 yergazen. Mačči ad tuɣal d tamaṣṣiwt ɣer taggara, tamaṣṣiwt ikemcen, ikerkcen. Mačči ddem ad tenṭleḍ, awi-tt aẓekka tenṭleḍ-tt dayen temmut. Acu tigad-agi akk ɛeddant, tigad-agi akk ttɛeddint akka, ulac wac tt-imeyyzen. Ih, ad d-nini tamcict ay yerkeb weɣyul, ma yella ad d-teqqim temcict. Akken ad fehmen wigad ur nettmeyyiz ara, wigad ur nessexdam, wigad ur nesɛi ara l'imagination, ulac l'imagination, acu ma s-t-id-tiniḍ akka, ad yimajini cwiṭ. Acu tenniḍ a win akken ur nettimajini ara, ma yella aɣyul? Wala d aɣyul, twalaḍ, aqejjir-nni wis xemsa, akked temcict. Mel-iyi, ma d-teqqim temcict, ma yella azgen ssaɛa, ma yella iɛedda uzgen ssaɛa, ma yella mazal tettwabder temcict, belli tella temcict di tmacahut. Neɣ ulac, tafeḍ ulac, baḥ! Tettwabder-d kan temcict ar tazwara, acu, ulac acu d-yeqqimen. I wakka tfehmeḍ neɣ ur tefhimeḍ ara? Uɣal-d ar ttelqiḥ liṣṭinaɛi a Saɛid Buzidi, suref-iyi gezmeɣ-ak awal s yiẓẓan. Ccuruṭ-agi s yisem, am akka d-nniɣ, ilaq ad yili zzawaj ṣaḥiḥ, urgaz s tmeṭṭut, ilaq, llant ccuruṭ anta i d akk di lmadda-agi s ttfaṣil. Tura, zik ttruḥun medden akka ɣer Fransa, ttruḥun ar tmura nniḍen, ar Tunes, ttruḥun, walakin tura mi tmurt-nneɣ yella cci-agi. Acu ad ken-d-iniɣ? S wayen Tamurt n lpitrul, lgaz, ddheb, lfusfur, le fer, l'acier, mačči yiwet. Teḥwaǧem ad truḥem ar Tunes, ad truḥem ar la Turquie. Kunwi i yesɛan lpitrul akked lgaz akked ddheb akked lfusfur, ha? Tunes i tettruḥu. Nniɣ Tunes d kunwi i s-yettaken trisiti, ulac, ur sɛan ara, xuṣṣen. Neɣ tamusni sɛan xir-nwen. Yeɛnan tacerɛit, ayen yeɛnan lfetwa, s ccuruṭ-nni i d-yusan di ccreɛ, i d-yusan di lqanun, lmadda 45 mukerrer, d ayen iǧuzen. D ayen iǧuzen. Ula ma yella le couple-agi neɣ argaz d tmeṭṭut-agi xedmen-tt une fois, yiwet n tikkelt, mbeɛd ur d-ifki ara Sidi Ṛebbi, ur ttaysen ara. Ur ttaysen ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tewseɛ. D netta i d ṛṛezzaq, melmi d-yusa lxir d lawan-is. Llan wigad ur nesɛi ara dderya, almi mbeɛd 10 snin, neɣ 15 n sna, neɣ 20 sna. Ameɛna, mi d-yusa lxir d lawan-is. Ur ttaysen ara, ma ikun ɣir lxir. Tura weltma ad am-d-ssiwleɣ berra. Suref tili ad d-qqareɣ belli, voilà, Saɛid Buyzri, netta Saɛid Buyzri, il est hébété par le confort qu'on lui a offert, hein. Yettunefk-as. Seg wakken netta il est hébété s le confort-agi akk i d as-yettunefken, netta il essaye d'hébétir les autres, wiyaḍ. Netta d aɣyul, netta rran-t d aɣyul. S wayagi akk i d as-yettunefken, cci-agi akk i d as-yettunefken, syin netta ay yettarra wiyaḍ d iɣyal. Hébétir les gens. Ad terreḍ les gens bêtes, imdanen ad ten-terreḍ tout bêtes. Voilà. Ça veut dire, win ara izewǧen à 35 ans, genre, tameṭṭut-is ma yella tesɛa 32 neɣ 30, ad nini yugar-itt s 5 iseggasen neɣ acu. Mizin, azul a Mizin. Azul a Igawa, iruḥ-ak ṣṣut waḥed 5 minutes ayagi, ha? Armi d tura i d-yuɣal umikru, ttuɣ zzmeɣ amikru-nni-inu. Ah, ok, ǧeɛleɣ c'est un bug. Ok, d'accord. Non, d nekk i ttuɣ iman-iw, ɣelqeɣ, zzmeɣ amikru-agi, ttuɣ qqimeɣ akken. Ssarameɣ bxir i tellam, bxir i telliḍ a Igawa, atmaten-nneɣ akken ma llan. Gerrzeɣ, i kečč tesleḍ akk isteqsiyen-agi n teqbayliyin? Ma nniɣ-ak tesseḍseḍ-iyi-d, yeɛni, tanemmirt. Nerwa taḍsa ass-agi ɣef iseqsiyen-agi, yeɛni, surtout tigad-nni i yettmeslayen taɛrabt. Walɛiyadu billah. As-teqqar, mada bik? Mada biya, mada bik, mada bikum? Ma ḥukmu? Lḥukm. Yerna wagi atan ar taggara-agi as-yeqqar ṛṛeḥma n Ṛebbi, argaz ara izewǧen, un couple ara izewǧen, ma yella ur ten-id-irẓiq ara Ṛebbi, ad ṛǧun ṛṛeḥma n Ṛebbi. Yerna as-yeqqar melmi i tella tukci sɣur Ṛebbi, d lawan-is. Nekkini nniɣ-as, non, mačči d lawan-is, axaṭer win meẓẓiyen, ad iṛebbi win meẓẓiyen, yesɛa tazmert, ma tiliḍ meẓẓiyeḍ, tzemreḍ ad sen-tizmireḍ i xemsa warrac, i setta warrac, belli i dderya. Tesɛiḍ tazmert, meẓẓiyeḍ, yettaɛ lxaṭer. Ma yella d win ara d-yerẓeq Ṛebbi asmi yewweḍ 55 iseggasen, ur d-yerẓiq ara, xir lemmer i t-yejmeɛ. Sur dderya tetteddu d temẓi, ha? Ih, acimi zik-nni zewǧen meẓẓiyit akk-nni, acimi ttṛebbin-d arraw-nsen? Sɛant meẓẓiyeḍ, tzemreḍ i warraw-ik, ama ma yella tesɛiḍ ṛebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tella temẓi akked-k, ad asen-tizmireḍ. Ma yella ad k-id-yerẓeq Ṛebbi à 50 ans, ma yella s yiwen. Donc, asmi ara yesɛu, ma yella kečč tesɛiḍ 55 ans, tesɛiḍ-d mmi-k, mli melmi ara tṛebbiḍ, acu n tezmert s wacu ara tṛebbiḍ, acu n lxaṭer s wacu ara tṛebbiḍ, sachant que un enfant, mi ara yesɛu 10, 11, 12, 13 ans, d ssafagat. Llan warrac d ssafagat. Justement, justement, inat-agi, le conseil-agi s-yefka akka, d yir le conseil, awer t-iɛin. Waggu. Azul ay agruɣu, azul. Azul a Ṭawes, ansuf-is. Azul a Ṭawes. Wekkleɣ-ak, wekkleɣ-ak, wis d acu ak-wekkleɣ, ay agruɣu, terɣa-yi teccuy. Ya, teǧǧiḍ-tt akken. Ǧǧiɣ-tt, ǧǧiɣ-tt, ttḥessiseɣ, mais c'est un plaisir. C'est juste, je voulais juste savoir ma yella, ma ulac uɣilif ad txedmeḍ le live-agi sur YouTube bac ad t-zuzreɣ. Atan, yella wi ten-izzuzuren, kkseɣ-am ugur. TikTok.